man gwe. Ai sa e, wan ai sa e. Heren, voor de zoveelste keer mi e taki nanga un baka. Denk na snelheid. Yu sabi toch. Vooral yu angu. Mi e kisi klachten ini sei, yere. No meki grap. Tiw. Vooral yu, yere, Tiw. Yu abi a leiding, dan mi poti yu leki leiding, taki nanga den man, yere. No libi a sani so. Duidelijk, heren? Oké, yu sabi, yere, efu a bedrijf e drai, unsrefi e drai. Yu sabi toch? A meki a sani waka. Bea. Waka, ya. Ga even uit. A oso krin kba. Di mi e krin a oso, pa. Mi mus skrutu, mi oso, a oso mus krin. A mi sani fu go du tu. Yu abi yu sani, maar zolang je hier in huis bent, ben jij kind. Ma mi bigi tu toch, pa. Yu e bigi, ya, ma yu e bigi te yu de a strati, yu bigi. Ma te yu de dya, yu pikin baka yu de. San pa wani moro dan? Leki mi wani taki yu mus arki. Mi no man moro, yere. Mi no man moro, yere, pa. Yu sabi mi no man moro, dan yu gwe. Mi fu go tan, a bun, pa. Dan mi o go. Dan yu go tan, no? Ya, dan mi o go. Yu vrienden wani. Ya, mi o go. Go tan, kande dape yu no abi fu krin oso, yu kan waka nanga sui oso. Dan yu go waka dape. Daar hoef je niks te doen. Mi weri. Dan yu go tan nanga yu vrienden, no? Mi o go tan nanga en toch, pa. Ya, dan yu go, no? Dan wat doe je nog hier? Go tan nanga en. Go tan. Tan ini oso toch, pa, dan krin oso yusrefi toch. Ya, dan mi srefi e krin mi. Ya, dan kan no. Ya, mi o go, ya. Donder op dan, san yu e tan du dya? Ya, mi o go. Yu man leti, dati a taigi mi, fosi a dede a taigi mi omen sani tu. A bari mi nanga yu. Ondankbaar. Lucille! Lucille! Lucille, ben je thuis? Lucille! Lucille! Bea, meisje, kon doro. Yu sabi o langa un no miti. Ben ik welkom? Je bent altijd welkom in mijn huis. Kon, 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 meisje. Kon. Ai, Bea. Ai, meisje, dan fa? Lucille. San tyari yu kon dya? Mi nanga mi p'pa. Un kisi probleem. Gotye. Mi e taigi ala yuru a e krutu. Dan mi mus libi oso, dan mi wani go uit, dan a no wani. Mi no man moro, dus dan mi kmopo. Ma Bea, te den man kon bigi den kratyeri. A sani di fu mi ben de tu. Un poti a Asiana. Meneertje, wan dei mi go, mevrouwtje, wan dei mi go, ne meneertje o feni taki mi vervoer en bori wan lawlaw krentenbol. Mi kaba. Mi no e go dape moro. Bea, ma efu yu nanga yu p'pa fasi. O langa yu nanga yu p'pa fasi kba? Tu dei mi kmopo uit a oso kba. Pe yu ben de? Mi go sribi wan presi. Want yu sabi taki altijd yu de welkom dya. Yu na mi, a no now de bun, vanaf skoro. En altijd heb ik gezegd, Bea, in geval van problemen, you're welcome. Luku bigi bigi oso de dya. Ik heb je al lang gezegd, efu yu abi probleem, dit is mijn huis, vanaf tide, mi na yu p'pa. Ma mi de welkom dya toch? Meer dan welkom, mi na yu p'pa tide, meisje. Bigi bigi kamra dya, opo kon luku a oso. Opo kon, tyari sani kon. Kijk, dit is je kamer. Kon luku bad, toilet, de dya, ala sani. Kijk, hier is de badkamer, bad, toilet, ala sani dya. Kom, dan gaan we gaan nu naar de... Kijk, hier heb je mijn installatie. DVD dya, luku DVD dape. Wan sani, Bea, mi e begi, no drai kopi na en tapu, want den boi e waka e seri wan lo kopi e vernietig den sma sani. Hè? Voor de rest, maak je thuis, mi o go a kukru, mi o teki wan dringi gi yu. Sidon, mi skat, sidon. Ai, Bea, san miti yu. Wan a tra fasi ba. Bea, is dit goed groen? Groen. Oké. Hi, zus. Ai, Emro, maar kan. Oh, Emro, wat? Ja. Ai, oké. Vriendin, no? Ja. Oh, oh, oh. Ai. Zus, yu o poti wan dringi gi mi tu? Emro, no bigin tanteer mi, yere. A sabi san mi no kan aksi wan dringi. Nee, so yu no sabi a oso moro. Yo, mi weri toch. Oeh, Bea, hè? Bea. Oh, warm, hè? Warm. Ai, man. Zus, sabi san yu o go uit? Ai, Bea, alsjeblieft. Zus, dan yu no poti soft gi mi, zus. Kaba nanga espresso, boi. Gi mi pikin lon, gi mi pikin lon. Mevrouw. Ah. Bea, disi na mi brada. Mevrouw, un meki kennis. Ya, un meki kennis so net, ba. Ya, Bea. Mevrouw, Bea kon psa wantu dei nanga mi dya. Oh? Bea abi wan pikin probleem. Èn dan Bea teki intrek dya. Bea dya nanga unu. Mi hoop taki yu sa gi en ala ondersteuning. Ya man, ya man, a kan sribi ini a kamera fu mi, Lucille. Nee, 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 no wan kamera, kamera sani. A oso abi dri kamera. Bea. Ya man, a kamera fu mi abi bedi bigi moi toch, dan a kan sribi dape. Libi, mi sabi san ede. Meki Bea teki a kamera, a baka kamera, yu tan ini yu kamera. Ya man, yu no kan gi a trawan wan kamera sondro ventilator toch, Lucille. Tamara, wi e bai wan ventilator. Stel, mi stel wan sani fu. No bigi, no bigi. Yu no poti ijs gi a trawan, moet je ijs in je drink. Yu no poti ijs gi a trawan sani. Praat niet zo over je broer, hè. Yu no sabi en. Disi Bea. Ma. Scheermes. Nee, hoor. A koti 5 minuten fosi winti yu no feni brudu. Yu sa sabi, brada. Ik ken mijn broer, ik weet precies fa nanga fa a tan. Kijk hier, hè. Ai, alsjeblieft. Ja, toch, want het is warm, toch? Snap je? Ai, man. Oh, maar wat voor probleem heb je? Met je vriend of zo, je man? Met mijn vader. Wat met je vader? Mevrouw, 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 mevrouw. Aksi a trawan toch, san psa. Pasa a trawan kon, efu a wani a sa ferteri, no diki a trawan ai so. Nee, maar na aksi, maar heb je kinderen? Je hebt geen kinderen? Nog niet. Oh. Nee, ik dacht misschien heb je kinderen toch. Maar huisvesting is geen probleem. Hey, mevrouw. Libi a trawan. Libi a trawan ede furu. No, maar san mi e aksi gewoon toch. Maar kijk, hier kan je rustig op je gemak zijn, hoor. Weet je, alles wat je wil, snap je? Want Lucille is niet zo vaak thuis. Heb je al gegeten? Moet je eten? Lucille, yu bori, toch? Ja, mi bori, mevrouw, mevrouw, arki even. Hey, Bea, mi no libi yu, mi kon. Oké. Mevrouw, arki even, arki even. Maar san psa? Arki mi, mevrouw. Mevrouw, mi teki mi. Zus, just, ja. Mevrouw, libi na sma pikin. A no gersi den tra vriendin. Just. Mevrouw, yere, yere, mi teki mi dede mama tapu begi. Libi na trawan. A trawan kon nanga en probleem dya. No meki en probleem moro erg. Nee, maar na yepi mi wani yepi en los a probleem op, toch? Mi sabi fa yu e yepi en. Mi sabi fa yu, dati meki yu nanga Sophie. Sophie kon wan baka na dya, no tan yu nanga Sophie e hori. Te Sophie de zwanger. Libi Sophie. Libi Sophie. Mi e begi yu wan sani, libi na trawan. Libi en. Zomaar yu e denki wan. Libi en, mi taki nanga yu leki bigi sisa, mi taki nanga yu. Ya, ma so, oké, dan mi no sa taki nanga en so intimo. Zus, arki, arki, arki. San psa? Yu no wani bribi. Esde neti mi e dren, mi dren te nanga tide mamanten 4 yuru. Na dati meki mi dyompo wiki. Mi dren, fa mi de a waterkant, dan den man e lon kon kari mi taki wan bigi sipi doro. A sipi tyari wan boskopu gi mi, den man tyari vracht gi mi. Zus, na en. Mi de ga, mi, na en, na en, na en kon langa langa. Mi breiti taki no e wroko a haven, want a no wan bun dren dede de ini. Zomaar. Oké, ja, mevrouw. Oké, het komt in orde. Tot uw dienst. Ja, oké. Pucho. Ja. Finibitastraat 18. A regel. Oké. Tang. Hi, hoe is het? Hoe gaat het met u? Lang niet gezien, prima man. Ik ben er wel, hoe gaat het met u? Nou, gaat prima hoor, met jou? Ik ben er wel, hoor. Ja, het gaat wel. Oké, prima. Je vriendin is er niet hoor. Ik dacht dat ze bij jou was. Bij mij? Ja, ze is van hier vertrokken dat ze naar de vriendin gaat. Ze heeft een betere behandeling daar, noem maar op. Ik heb Bea in geen tijden gezien, hoor. Oh. Ik heb haar heel lang niet gezien. Ik zie haar wel omgaan met een paar vriendinnen. Ze belt mij niet eens meer, maar... Ik heb haar gezegd, hier gelden de regels. Zolang je hier in huis bent, ben je kind. Of je op straat bent, oké, dan ben je volwassen. Maar hier ben je kind en je moet je onderwerpen aan de regels. Maar is er iets gebeurd dan? Nou, ik wil er niet over praten, hoor. In ieder geval, als je haar mocht ontmoeten, zeg haar dat huis is altijd open voordat ze mag terug. Oké, ja, ik hoop dat ik haar tegenkom, want ik kom Bea niet zo vaak tegen. Oké. Maar als ik haar tegenkom, dan zal ik haar zeker naar huis sturen. Moet je doen. Ja? Ja. Oké. Dag, meneer. Ja, goeiedag. Fijne dag verder. Hetzelfde. Oké, doeg. Nanga wan watra mi de go en a mama. Tide nanga wan watra mi de go en a mama. Ai, bur. Mi de rustig, yara. Mi si wan tu dei, man. Baya, mi de. Fa yu wroko? Baya, efu mi no du en, suma o du en? A mi wan de. Fa wan dokter fu yu? Mi no si wan tu dei, boi. Bea. Ai, Bea. Bur, mi si en. Bea kmopo wan tijdje dya kba. Oh, dati meki mi no si en, man. Mi yere tak' a no e go bun anga en srefsrefi. Ma mi o go teki en kon baka, a mi pikin. A mi probleem. A mi mus los en op. Mi o go teki en kon. Ya, mi hoop mi si en, yara. Ai. Mi fanowdu yu na p'pa, yu sabi toch? Yu no kan libi en so toch? Mi no abi bigi patu fu bori en. Dus mi o teki en. Wan fu den dei yu o si en baka, mi o go teki en kon. Ai. Ai, wroko switi, yara. Ai, oké. Moi bana man fu bori wan supu. Moi krakti. Dri bana. Ja, lekker toch? Meisje, wacht even, wacht even. Bea. Bea! Volgens mij is dit Bea, meisje, weet je hoe lang ik haar niet heb gezien? Bea, meisje. Meisje Bea, fa? Fa yu go, meisje, hoe gaat het? Ai go, ai go. Sabi o langa mi no si yu. Mi go suku yu verleden na yu p'pa. Dan yu p'pa taigi mi dati yu no e tan drape moro. Ja, yu brutalisering. Het is niet leuk hoor, sabi san? Ya, ma mi no ben man nanga den sani fu mi p'pa moro, dan prakseri mi e go tan, mi vrienden aksi mi fu ben go tan nanga en. Dan prakseri mi e go tan. Ya. Dan mi go. Soso probleem. Dus ik moet... Heri dei mi mus krin oso, mi mus wasi doti sani, mi mus wasi krosi, ala sani mi mus du, toch mi no e du en bun. Dan a brada taki a e suku mi, meisje. Ma na sortu vriendin yu e tan? Ei, Lucille, mi go. Meisje, mi no e fergiti en nooit moro fu mi libi. Lucille. Wat ze met me doet. Ma mi ben bari nanga Lucille, omeni leisi mi no taki nanga yu. San a e du nanga mi, meisje? Heb je al betaald? Ik heb al betaald, ja. Oké, kom, gaan we wat drinken. Oké. Ja? Bea, Bea, nee, nee, nee. Papa, so tranga man, dadelijk den buurt e kampu tapu baka. Bea, luku dya, mi e poti wan onderlegger, want efu yu broko a tafra, a mi wan de na ini. Bea, mi taki, yu no abi fu du niks, ma mi no e bedoel taki yu don so langa uit heri dei so, ma yu so geen born house man. Meisje, opo seki yu skin tan. Ah, man, yu papa leti nanga yu. Luku dya, luku dya. Yu si? Leti wan umasma, leti fa a kon, leti dape a e poti en syu. A no kan, luku. Dati a kon puru den sani dya. Umasma, ala sortu sani e psa dya ini a oso. Buku e lasi. Luku dya so, a heri sani dya lai nanga stof. A umasma, in plaats a opo en anu, teki wan sani puru poti so. A frow dya don langa langa ini a oso. Ai, mi teki wan sani poti na mi tapu were. Den sma wan sani e taki, a kaster, ma a no pori. Lucille, zus. Fa yu kon a strati kon? Lucille. Efu a wan lawlaw sani, e bro luku, nownow mi ati, mi nownow mi de dya. Lucille, meki mi nanga yu taki even no leki famiri onderling, mi nanga yu wara, mi nanga yu wan. Bari, no meki bari, want a brudu, a dyersi leki a brudu wan. Nee, want dadelijk sma o denki taki na ala sma, ma mi nanga yu wan. Wan sani mi o bigin leki yu uit Umro, Umro, yu meid, en mi law. Zus, mi meid. Zus. Yu meid, fanafu a kon. Fanafu a kon, yu nanga Bea. Nee, ma na dati mi wani leg yu uit. Tara nanga Yanti. Nee, zus, na dati mi wani leg yu uit, mi meid. Integendeel, na en e suku mi. En e suku mi, zus. Mevrouw dya wani tan dya fu en taki mi nanga en e hori, dan wi e poti mi sma doro. Na den sani dati a e waka. Ma mi ben bari yu taki no bigin nanga. Ya, ma mi owktu, mi owktu e stoot en af, ma na en e kon ibri yuru. Mi e doi sribi e kon naki tapu mi kamra doro ibri yuru, zus. Efu yu yere den sani san a e taki fu yu. Leki yu pikin brada, den sani dati e hati mi. A no kan toch taki, ya, dan mi sisa e waka e leni moni na omeni sma. Mi e leni moni? Ya. Mi, Lucille. Na den sani dati a e waka e taki. Yu no si taki a e dringi ala den sopi dyaso, ala sani, a e nyan ala nyan dyaso. Na wan asedi, na wan asedi, a mus gwe. Lucille, a no bun srefsrefi. Meki a gwe, Lucille. Fu en taki mi nanga en e hori, dan wi e poti yu eruit. Nee, nee, nee. Ya, want a fu en taki yu no man feni man. Mi no man feni man. Want luku fa yu skin bow, dati meki yu no man feni no wan man, no wan man no e tan nanga yu. Jawel. So. Ya, efu yu yere den sani san a e taki. Umro, tide, tide a mus froisi. Zus, wan sani de ete, ma eigenlijk mi no wani taki a sani. Taki, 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 mi, taki. Zus, disi gevoelig, ya. Ma mi no kan hori en leki pikin brada. Taki, Lucille. Ei, ei, Umro, a kaba, a kaba. A kaba. Bea, De ya mi kisi yu boskopu. Bedankt. A sani di yu e du dya, yu ben mus du en someni langa. Yu prodo moi, ma yu prodo lati. Mi e gi yu tu dei, tu dei yu no mus de ya moro. San yu du? Lucille, Lucille. Sinds on ten den ruit fu yu oso e krin nanga kranti, Lucille? Mi e kan krabu en. Oké dan. Pe mi o go dan? Yo, dati a no mi zaak. 2 days, homeless, homeless. Ga als je weg moet gaan. Mi ben bari, yu no ben wani toch. No. A dya mi mus go. A dya mi mus go kba. Bea. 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 Kon moro, mi pikin. Kon. Papa, mi fowtu. Mi no wani yere neks, mi pikin. Go teki yu krosi. Dan yu kon meki mi tyari yu gwe. Yu papa no abi bigi patu fu bori yu. Wan sani un mus sabi, un den yonguwan, tak' te yu ouders e taki nanga yu, e warskow yu, a no tak' na meen a no e meen en nanga yu, of na lobi a no lobi yu. Ma na bun a wani si fu yu. Wan gron de gi ala sma libi de. Fu denki fa yu wawan kan sori wi ete. Dati lobi fu tego no man.